Pernah lihat pohon yang kayaknya bandel banget buat dicabut? Nah, tahukah kamu ini dia? Mesin pencabut pohon super jago. Dengan cakar besar kayak robot transformer, dia siap mencengkeram dan hap. Tarik pohonnya langsung ke atas. Nggak pakai ribet, nggak pakai drama, akarnya ikut ke atas semua. Kalau pohon bisa teriak, pasti dia udah bilang, "Hei, hei, mau dibawa kemana nih?" Pokoknya, kalau butuh pencabut pohon tanpa drama, mesin ini jagonya.